Başlattım Mihran. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak nasıl sürülür öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi müşterilerimiz var. Kim var? Müşterili. Müşteriler. Evet. Pepe, Baby, Tamam. Marul, Evet. Ömer, Pepe. Ya çok güzel. Merhaba Pepe. Marul'a bakalım. Oo, Marul bayağı bir makyaj yapmış. Ömer'e bakalım. Ömer de bayağı bir kirlenmiş gibi duruyor. Hayır, bana saçlarımı belirttim. Pepe. Bu da küçük Pepe. Hı hı. Bu Baby, Baby Aliv. Siz? Mihran. Kaptan pilot Mihran Salman. Evet. Tamam. Yolculuğumuz nereye? İstanbul'a. Tamam. Uçak düşmez değil mi? Düşmez. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi başladık. İstanbul'da birazcık uzak. Önce harita neresi bakmam lazım. Haritanıza bir bakabilir miyim? Oo, çok güzel bir harita. Oradan takip ediyorsunuz. Ona göre mi gidiyorsunuz? Evet. Uçak nereden gidiyor peki? Şuradan. Ya da şuradan gidiyor. Şuradan. He. Tamam, görmüşe göre Hı. burası İzmir. Neresi? Şurası İzmir. Hı. Burası da burası İzmir. Şurası İstanbul. Tamam. Tamam. Haritamızı şuraya asalım. Tamam. Pilot önce bir konuşma yapıyor ya, o konuşmayı yapacak mısın? Nasıl bir konuşma? Sayın yolcularımız, uçağımız kalkış için hazır. Böyle. Tamam. Sayın yolcular, uçağımız uçuş için hazır. Ben bu uçağı böyle yönlendiriyorum. Uçak kulaklarına mı yönlendiriyor? Evet. Aa, bu ilginç. Bu yeni bir teknoloji galiba. Evet. O kulaklar uçağın kanatlarını mı hareket Evet. ettiriyorsunuz? Aa, neler neler yapıyorlar. Gaza basalım da Uçağın da mı gazı var öyle? Evet. Basın. Hı. birazcık yavaş gitsin. Ama gaza basınca hızlı gider. Hayır. Frene mi basıyorsun? Hı hı. Tamam. Frene bastım. Yolcular rahat mı acaba? Rahat. Anne gülme. İstanbul. Tamam, İstanbul'a geldik. Yolculara bir bakalım. Yolcular gayet mutlular gibi. Evet. Siz? Mutluyum. Önce iniyorlar. Sonunda İstanbul'a geldik. İstanbul'un neyi meşhur? Yemeğe. Hangi yemeği? Pizza. Pizza. Evet. Yan tostu. Bu da sıra. Arı sakın düşmeye bak. Bu marulum, bu saçlar ne? Bu yüz ne? Ay, ne hale getirmişsiniz bebeği. Ay, elhamdülillah, çok yaşa annem, güzel yaşa. Evet. Şimdi yolcular şeyi bekliyor. Neyi bekliyorlar? Valizlerini. Hmm. Ama önce neyden inmesi lazım? Neydi? Uçaktan. Evet. Hop.
Önce bunu sileyim de. Sil. Bundan çıkartacağım, kulaklarım yandı artık. Yolcular öyle kalacak mı orada? Ben valizimi aldım, gideyim artık. Ay, evim neredesin? Anne şimdi odama gelmen lazım. Evde burası. Hop hop hop. Yatağım. Evimi çok özledim. Bu tacımı taksam daha iyi. Baba ya. Evet, Meydan kapısını ne hale getirmiş. Anne deme. Niye? İşte Ama çok güzel bir sanat eseri yapmışsın. Hı hı. Ama bunları geri temizleyeceğiz değil mi anneciğim? Yarın. Evet, yarın. Bugünlük kalacak. Yarın sen sileceksin, onları temizleyeceksin. Tamam, başka söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim? Hayır. Hadi bebeklerin yanına otur o zaman, bir bay bay yapalım. Güle güle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle. Mutlu oldun mu videonu çektim diye? Evet. Oldu mu şimdi? Tamam mı? Tamam, seni çok seviyorum aşkım.